andi'. Bhâdhân ajâgâ bâkto sè lèma', anèka sabunnya. Ngastètè. Jadi, ta' ada terus itu apa kata urusan. Tajwidul kabir fi dhahir wa tarkul asbab. Jadi, sè nyama tajwid mamlolo nèka, tajwid nèka adzikir segala ta'ala. Ta'ala kurang sampurna. Ibu tuh sè anggap malam bersih kira sanèka ya, Pak. Sè anggap malam jadi kita ibadah, nah, malaikat karo. Dari malaikat kan ta' salah sakalè. Bersih kira sanèka. Dari mau diajar tapi bisa langsung ngaji, kita gilir torè. Akhirnya Pak, ya, Pak, kalau emang ngerti. Gilir, sholat sè lèma' torè jâgâ. Bâkto sè lèma' jâgâ, sè lèma'. Jadi, sè nyata, sè nyata, kata usaha panjhennengngan gini, Pak, dalam kubur. Nèka tantonya panjhennengngan buktèyaghi ibadah. Ghâr senneng odi'. Torè. Panjhennengngan palèng senneng terros. Senneng sè abâli. Kèng kodhu sadar, sakabbhiyânna kasennengngan, bersih ta' senneng. Tongghâna sampèyan mon terro nyamana ghâr kodhu lapar ghâllu. Ta' langsung saè. Wa fil batin, huwa tajridul qalbi min kulli wasfin dzamim. Dan sè nyamana manyadun ibadah nèka, sampèyan ta' andi' sèpat panyakèt atè sombong, pon nyaman manyadu ibadah. Tandhâ-tandhâna orèng manyadu mabuk cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih, tandhâ-tandhâna ta' andi' panyakèt atè. Panyakèt atè nèko nyamana ngoca' orèng pegghel. Dhunnyana ngoca' orèng pegghel. Pertanian bulan rosak pegghel. Rong sapora ta' marè pegghel. Tapi pon arè pegghel sè dâteng, masalah sè dâteng. Ada ngene nèka. Mon pon membuat orèng. Berarti itu tahliyatihi bi kulli wasfin karim. Dhâddhi, dhâri masih maksud, sakabbhiyânna orèng sè nyakè'è ka sampèyan, orèng sè nyakè'è itu lagi bagus. Sampèyan ta' pernah ngoca'. Sudah bisa, lha nèka torè ka'andi' sèpat nèka. Cara sampèyan mon terro ngandi'â nèka, ta' bisa ngèbâ katerrangan, ta' bisa mon lèbât lako. Malah, dhâri masih maksud lako, jhâ' bu-ambu sampèyan nyala'aghi ka abâ'. Malè senneng odi' nèng alam dhunnya. Dhâddhi, Islam è pabâdâ nèka bânnè kaangghuy ca'-ngoca'è orèng. Islam è pabâdâ nèka tojjhuwânna Allah Ta'ala mabâdâ atoran Islam, soro ca'-ngoca'è abâ'na. Soro ca'-ngoca'è bi' orèng sala. Artèna sè maksod jhâ' nyala'aghi orèng. Sopama nèka kalakowan orèng sala, dhâri mon jhâ' rèng mon sala ongghu, ngèco' ongghu sopama. Sampèyan ta' osa ro-ro nilai. Cokop Allah Ta'ala sè nilai. Nèka mon terro senneng ka sampèyan. Orèng sè alako sala, so'onnaghi bhender ka Allah Ta'ala, Fatihah. Nyaman sè nèka odi' tadi. Nyaman sè nèka, terapaghi coba apa sè nyaman. Mon sè nèka. Dhâddhi, dhâbuna ulama, "Aqari'ina ilma tauhid duna al-ghuru ilahiyatunsi." Dhâddhi, maqam tajrid al-waqifina ma'rufi. Dhâddhi, keterangan ilmu tasawuf nèka jhâ' saèpan. Malarat orèng sè ngartè keterangan kitab, ta' cocok akal, ta' cocok ka nafsu, masalah. Dhâddhi, sampèyan mon bâdâ ta' ngartè keterangan nèka, ta' osa ngomo'an ka Pangèran, nyo'on pangartèyan ka Allah Ta'ala sanèka. Sampèyan jhâ' bu-ambu atobhât, jhâ' bu-ambu nyala'aghi abâ', insyaallah lambat laun pangartè panjenengan. Sanèka jhâlânna. Aqari'ina ilma tauhid duna, dhâddhi orèng sè praktek ajhâr ilmu tauhid. Sè maksod praktek ajhâr ilmu tauhid, nèka ca' Madhurâ, sampèyan molaè dâ' budi mangkèn usaha nyala'aghi abâ'. Nèka ajhâr praktek. Usaha maca shalawat ta' kennal bâkto. Hunal buhuru ila tunsi, dhâddhi èpadhingngaghi bân tasè'. Dâ' remma tasè'? Tasè' nèka kan luas-luas ghâllu. Dhâddhi, maqamu ahli tauhid la waqifina ma'rufi. Dhâddhi, orèng-orèng apraktek ilmu tauhid nèka apraktek ajhâr nyemma' Allah.